an maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang sa tuyan tamang oras, 3 minutos makalampasan, alas 9 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection. Bicol Connection. Tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Oring aldaw kita kan bulan na Pebrero. Aldaw po kita na Webes. Ay pangani kita nag-intro, nag-upload na kasi iman. Iba niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Naon mampalandig di si Ma'am Kyle Riago Ligasyon si Apa. Ako man po si Philip Serdan Barasenan sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaldaw. Mainit na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan sa Tercer Distrito kan probinsya ng Albay, di sa probinsya kan na Camarines Sur. Nasa linya si Karondang Eman. Eman, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip, maray na pagkaaga and siring man sa gabos na parantabay. Tama ka, pasensya na. Ay pagani nag-i-intro, nagabod na. Naka-standby kaya ako, Karondang Kuya Philip, digdi sa Bureau of Fire Protection, digdi po sa Syudad Iriga, kung sain siribot-sibot sinda sa ngunyan, alagad, all set na
sa indang gigibuhon na kick-off ceremony sa aga in connection po ka na padangadang na Fire Prevention Month ang ngunya na bulan kan Marso. Aram mo karundang Kuya Philip nakakamodulang tadawa ba kung oda ipanalaw kan bulan kan Marso an BFP Iriga nakapag-rehistro na tulos nin 20 incident ning kasulo ngunyan pong 2024. Maaraman taenot so kung ano man ang gadnaan na mangyayari sa aga para sa gigibuhon na kick-off ceremony kan Bureau of Fire digdiyo po sa syudad kan Iriga. Si FO2 Sir Peter Jade Bante, FO3 sorry, si Fire Officer 3 Peter Jade Bante ang tagapagtaram kan Bureau of Fire Protection digdi sa Iriga makakaulay tangon yan. Sir Peter, maray na pag-aga, lag kita sa RPNDC kaya Iriga, ang samuyang news director si Karondang Philip Baracena, iyaon po ang samuyang anchorman mo niyan. Good morning, sir. Yes, good morning po, sir. Good morning po sir. Kumusta ang Bureau of Fire Protection ngunya na mga panahon digdi sa syudad kan Iriga? Maray na aga po sa Indo. Maihapot ko, kumustaan sa indong preparasyon in connection po kan kick-off ceremony kan Bureau of Fire para po sa Fire Prevention Month na mapuon sa aga digdi po sa syudad kan Iriga. Yes, sir. So, ngunyan pong maabot na Fire Prevention Month 2024 po, igwa po kita ang mga nakalinyang mga aktibidades po. So, ang mga aktibidades sa pungunyan na Fire Prevention Month, nagpoon na po kita ang tigaapod ta na Fire Square Roadshow on the first Arriba Iriga Resiliency Road Exhibition. Katuwang ta po idigdi ang local government unit kan Iriga na pinamumunuan po ni Honorable Wilfredo Rix Oliva. Nangyari po uni ka itong February 22 po. So bali, bago pa pong Fire Prevention Month, nagpoon na po kita kan activities kaiba na pa ni ka itong sa Tinagba Festival. Highlight pa ni kan Tinagba Festival po. So, poon po yan kan Fire Prevention Month po. So sa aga po, magkakaigwa po kita ng kick-off ceremony with the LGU Iriga City, OCSWD, and the CDRRMO. And then so itong mga iba't pang invited na mga tao po digdi. So ang activities na po is magpupunin Holy Mass po. So magsisirin pa po muna kita sa San Antonio de Padua Parish. Sa oras po yan nin 6:30 hanggang 7:30 AM po. So pagkatapos po kan misa, magkakaigwa po kita nin crosswalk concert. Mangyayari po ni sa Petron Gas Station and between sa Puriculture po. Yan lang po ni sa harani sa grandstand. Ang oras po kayan is 7:30 to 9 AM po. Pagkatapos po kan crosswalk concert magkakaigwa po kita nin motorcade within Iriga City po from 9 to 11 AM po. Sa March 1 po yan 2024. And then pag-abot po nin alas 12 hanggang alas 12 nin alas 12:05 nin podto, magkakaigwa po kita nin simultaneous blowing of horn. So ini po ang nangyari ni sa gabos po na fire station digdi sa Pilipinas po. Magsasarabay po kita nin pagpapatunog kan sa tuyang sirena na naguhudyat nin po na kan Fire Prevention Month. So yan po ang aktibidades sa March 1 po. Sir Jade, aram ko na all set and ready naman na Bureau of Fire digdiyo po sa syudad kan Iriga. And apara kayan, month-long activity po inan? Yes po, month-long po ni. So may mga masunod pa po kitang aktibidades. Okay. Karondang Kuya Philip, aram mo sa ngunyan na digdi sa location sa opisina ka na Bureau of Fire sa Ribot-Sibot para nga di sa pagpon. And simultaneous ini, ang sabi ni Sir Peter J. Dabante Subago, itong mga regional offices pala magkakaigwa si Sindani na sararoan na kick-off duman sa National Capital Region. Pero ang mga Bureau of Fire Protection sa lambang munisipalidad at sin syudad, magkukundok pa Sindani na kick-off ceremony sa aga, sarabay po ini and yan po ang mangyayari Sir Jed. Pero sa paglaog kan Fire Prevention Month, andam na daw tabi sir aram mo sa initial na pag-urulay ta Subago da ipangani naglalawag ang fire prevention na kapag turit na ang Bureau of Fire Protection Iriga nin 20 insidente nin kasalo, tama sir? Yes po, from January 1 to hanggang ngunyan pong aldaw nakarehistro na po kita nin 20 na katulo po ngunyan na 2024.
Sir, na pinakalas na incident ning Kasulo digdi sa syudad? Ang last pong nairehistro is sa Barangay La Purisima po. Rabies fire po ito. Oo. Okay, so dawa nga ni tabi karandang Kuya Philip bakong fire prevention pero igwa kitang mga nanunutaran na kasulubot sa bihon an kasulo kung dai maglikay an sarong kagsadirikan harong talagang mangyayarihan. Kaya sir, ano sa mga pagirumdum ninto dawa bakong fire prevention o kaya fire prevention orog ng gayo ano po sa mga mayor na pagirumdum para po malikayan ang siring na insidente? Sa gabos po na nagdarog digti sa radio station ang Iriga City Fire Station po sa pamumuno po ni Chief Inspector Junjun Pinobela, ang sa tuyang City Fire Marshal, nagpapagiramdam po kami sa gabos po na sa mga harong ugaliun ta po na pirmi kitang maglinig sa harong ka itong kay po wantang itago ta na day ta na pagparatiriponon itong kay po nang iapon ta na po ta saro pa po kaya ayan na nagpapadakulanin kasulota. And then pag nagluluto po kita dapat bantayan ta po kay po na nagluluto na igwa pa kitang pigigiribong iba saro po yan sa iyo napapabayaan ta po. Ito pala nagluluto may niluluto ka natutong na saro po yan sa pigpupunan papuning kasulo. And then po pag maharali man kita sa harong ka siguraduhin ta po na itong mga saksakan, kung haloy po kitang mawawara sa harong ta, tanggalan ta po itong mga saksakan, isin itong mga ilaw. Walat lang po kita nin ilaw dyan na taro, okay na po yan. Pero itong mga dakol na sulo, dito po pag-ibon yan, taro pa po yan nin mga pigpupunan nin kasulo po. Sir, sa 20 na irehistrong insidente kan Kasulo, ano po sumayor na pinagigiganan kanin? Ang dakol ta po digdi sa mga kasulota po is residential po. Igwa ta po kita igdi mga electrical ignition due to loose connection po. Igwa man po digding itong sigarilyo, tigtapok na sigarilyo. And then igwa po kita igding case na ining rabies ta pong saro, children playing with matchstick, nagkawat. Iyo sarong bata nagkawat nin posporo. And then ining sarong residential open flame from cooking na pagloto naggamit garonin itong bakong gasol napabayaan yun na to nagkasulo po. So yan po yan ang mga sarong kausakan sa tuyang kasulo digdi sa Iriga po. Emana, maihapot ko lang kung kumusta na ang follow-up investigation ninda saka progress report duman sa nangyaring kasulo dyan sa Merkado Publiko kan Iriga? O pigpapabayaan na nagaandar hanggang sa magdamlag ninulit tasangon yan kaya ay pag mainit araw kayan tabi karondang Kuya Philip ang mga electric fan kung minsan pinagpapaagahi. Ano po sir na maia-advise na po sa tuyang mga parantap? Advice mi lang po sa mga araw kayan po pag mabakal po gitanin mga gamit, siguraduhon ta po itong gamit na to is talagang may igwang nakalaag na IEC. IEC igaro to. Oo. Na ibig sabihin po ka to, standard to. Itong tigbakal mong gamit. Tasangon yan po baga kadakol ng tigbabakal tang gamit diyan sa mga sa luwas na bako man na talaga na standard ang pagka gibo. So advise me kung iyo man ang nabakal mo to, itong bakong garo sinasabi tang original nga ni, anuhan pa na lang ang paggamit ka to. Di ita pagpagiramragon, aram taman to na padali itong maraot. Karondang Kuya Philip, baka may hapot ka po kay Sir Peter J. Dabante. Go ahead po. Hapot ko lang tabi sir, ito pong manungod sa progress report nindo kan nangyaring kasulo dyan sa sentro ka na syudad nin Iriga sa Merkado Publiko. Yes sir. Sangon yan po sir, ang nangyaring kasulo dyan po sa market, under investigation pa po ngon yan to sir. Opo, mayo pa po kitang final na investigation report. Sangon yan po. Ito pong duman sa Barangay San Isidro. Barangay San Isidro. Sa Balintawak. Balintawak. Yes po, residential po to. Under investigation pa man po sa share. Hanggang ngon yan po. Iyo, Zone 5. Itong danyos po is itong sa San Isidro, nasa more or less 60,000 po. Ano po to, residential? Iyo po sir, residential po siya. Residential po itong sa Balintawak San Isidro po, Zone 5.
Kumusta na po itong subuot na injured na persona duman sa laog kan harong? Nawara si Eman, kung pwede magbalik ka tabi giraray. Eman. Go ahead tabi giraray, Eman. Okay. Karandang Kuya Philip, pasensya na natapos ang 12 minutos sa kuyang cellphone. Maray sa ating Glenda ta nakaplan yan, mayong katapusan hanggat may lifespan pan battery. Sige sa nang andara, mientras na nagapon. Si Fire Officer 3, Sir Peter Jade Bante, ang tagapagtaramkan Bureau of Fire Iriga. Itong kahaputan mo tabi, Karandang Kuya Philip, go ahead po. Ito tabi sir na persona na Yes sir, itong na-injured po naman sir, itong mga emergency medical service na po, tigtawan po tong first aid. Ang po, sabay-sabay man ang pag may respondi mga araw kaya, nag-upload man tulos digdi sa station may kung may injured, nag-respondi man ang ambulansya tapo digdi. Ang Iriga City Fire Station po, bako man lang po nagre-respondi sa kasulo po. So, mga aksidente po, mga medical cases po, nagre-respondi man po ang Iriga City Fire Station. Kumusta na po na status ka na sa iyan salud ngunyan? Fire truck na naka-standby kunigwang mga kasulo. Pero tabi sir, fire truck kan na BFP Iriga? Ang fire truck po kan Iriga City is ito po kitang fire truck, pero ang sarap po dyan, mayong lag tubig. Pang bandel milang yan, pang rescue lang yan. Tapos, igwa po kitang duwang ambulansya. So, yan po ang equipment na nadigdi sa Iriga City Fire Station. Okay. And sa Ropatabi, Karondang Kuya Philip, ang namamasdan ko kaya ngunyan, ang kasulo, enot nang naaraman ko sa social media, pangyayari yan. Arog ka nangyaman sa banwaan ka na buhi sa may tambogaro ito. Antes na maaraman ka na Bureau of Fire Protection buhi, naaraman ninda, ninhulitan naka-live sa social media itong sarong residente. Sir, ano ang abiso ta sa mga residente na arog kaning mas inenot pa ang pag-post sa social media antes na o bago sinapod sa Bureau of Fire sa Lambang station po? Yes po, sa gabos po na nakakahiling po nin kasulo, dahil na po muna kita mag-video. Una-unta po ang pag-apulakan kasulo, kung kaya pa man pong maapula. Pero, syempre po, dapat automatic man po, mag-apod tulos po kamo sa Araning Fire Station, Nindo, para maagaran man po ang kasulo-tulos. Dahil na po muna kita mag-video-video, taigwa po baga dyan na igwa man mawawaran harong ka. Nagirak naman po to kung day man tumagapan tulos kan sarong fire station. So, ang gibunta po, mag-apod tulos po. Iyo po yan ang sarong pinaka-importante, ang reporting po. Kasi kami po digdi sa fire station, di man po yan maaraman na sa sarong lugar po, igwang kasulo. So, dapat mag-report man tulos po digdi sa stasyon. Ang pagayunan ka ni Sir taan social media account kan Labang Bureau of Fire sa namasdan ko, igwa ng mga contact number. Ano po? Yes po sir, gabos naman po yan sa Facebook po ninda. May mga na dyan na flash na contact number. So, madali pong hanapon. I-search lang po nindo sa Facebook ang fire station. May hiling na po ninda dyan ang contact number kan sarong fire station. Sa Ropatabi, sir, kung halimbawa nagbubungkaras pa sa nasukasulo and harayuman ang station, ano sa mga, kung baga mga first aid, anong bagong first aid, kung baga sa mga enot na dapat gibuhon, tangarig na sa enot pa lang, mahalaga na. Halimbawa, sir, may nagkakasulo na sarong motor o ini sa kalsada man, tama daw na sabuyan ka itong baybay, nahiling ko sa video, again, sir? Yes po, pwede man po na pag-arog ka yan po, ang gasolin po kaya yan. So, siyempre pag sinabugan mo yan ng tubig, mas lalo ang kalayo is madakol siya. So, ang pag po kan sa nasusulong mga like motor is pwede po yan na gibuhon ta.
And then kung mayo man po, mas kung fire extinguisher ang gamiton ta dyan. And then sa mga hararayo man po na mga harong, pwede na po kitang mag-bucket relay. Ito po bagang nagpapasa-pasa ng tubig. Pagtarabangan ta na po kayan ta, mayo man pong ibang matabang, ang pag-iribe ta dyan sa mga haraning kaharungan sa satuyang lugar. Kaya importanteng maray itong mga koordinasyon at itong pigti-train po nindo sa Lambang Barangay. Anong apod ka ni sir? Sipag po. Community Fire Auxiliary Group po. Sa mga kada barangay po, igwa po kita kayan para kung igwa man pong kasulo sa barangay nindo, katabang po agad habang kami po paduman sa nasusulong harong. Sabi nga ni Kian Kuya Philip, bayanihan na tarabangan tangarig na pinaka-objeto man kanikan Bureau of Fire, masigbo so kasulo and itong permanentang target, itong zero casualty sa nasambita na insidente. Karondang Kuya Philip, kung may hapot ka pa ni Sir Peter Jade. Negative naman kunyan lang kaini pagayaon sa barangay garo rabos. Iyo, arog kaya na nangyayari ta kung halimbawa may mga stock na tubig baga sa Lambang Harong, pwedeng gamiton muna nindo ito tapos ito bagang bucket relay na inaapod itong magtuturuwang-tuwang kan mga balde. Ano sir? Iyo po, nagpaparapasa po ng mga balde para at least maapulo na. At least dahil spread. Itong kasalo. Kung minsan kaya tabi karondang Kuya Philip sa namasdan ko, kung dahil man talaga kayang abuton kan mga fire truck, kaninhulita so doon harong, yan medyo kadipisilan man sa parte kan na Bureau of Fire. Anyway, tabi sir, siguro minsahin na lang and patara-tara sa urog lang guys sa mga Irigenyo, ngunya na fire prevention man, tangarig pong malikayan, nasambita na kasalo. Go ahead sir. Yes po, mula po dito sa Iriga City Fire Station, sa pamumuno ni Fire Chief Inspector Junjun Pinobela, ang Iriga City Fire Station po is nagpapaabot na sana po ingat po kita ngunyan na papaabot po na Fire Prevention Month. Ang pag-iingat po, nagpo-phone po yan sa dirita. Kung aramtaman na ang mangyayari is igwa kitang magkakasulo, dapat atindiran ta ang mga tigigibuta sa harong. Iyo man lang po yan. Salamat po. Okay. Thank you so much. Karondang Kuya Philip, si Fire Officer 3, Sir Peter Jade Bante, na tagapagtaram ka na Bureau of Fire Protection. Digdiyo po sa syudad kan Iriga, all set na. As in, itong mga rota, may mapuon pa lang digdi sa may grandstand and malibot sa mga mayon na tinampo digdi sa Iriga. Kaya siguro, pasensya na lang na diit duman sa mga riding public na medyo magkakausanin in trapiko. Sa bagay, sarong aldaw man lang, atawanin na pagkakataon, as in, kung baga itong pagkakataon kan BFP, tangarig na maipabalangibog sa mga Irigenyo, itong sa indang kampanya rog ng gayo ining gigibuhon na kick-off ceremony kan Bureau of Fire Iriga para po sa agama poon itong Fire Prevention Month ang ngunyan pong bulan kan Marso. Gikan digdi sa location, si Eman Lumapag. Back to you po. Field Report! Salamat Eman Lumapag sa imong pakikipag-ulay. Yan sa Bureau of Fire Protection digdi po sa siyudad kan Iriga. Nakaibahan ang tagapagtaram kan BFP si Fire Officer 3 Jade Bante. Kumusta na lang sa iyang mga pag-iriba yan sa Bureau of Fire Protection digdi po sa siyudad kan Iriga sa pangenot ni Fire Major Junjen Nobela na City Fire Marshal. And kumusta man sa mga estudyante na yaon digdi sa samuyang studio ngunya na pagka-aldaw. Bago si Madam, dahil ko lang gaan ako sa pangaran ni Madam. Gawa na naman pala ang mangyayaring brownout sa aga. Pagbungad ka na taon, brownout tulos. Oya po ang power interruption advisory ka na Kasoreko 3 sa aga. Oras mapuon alas 9 nin pag-aga hasta alas 12 nin pagkaudto-tulong oras. Na brownout na mangyayari po dyan sa Banwaan Kana Batu, meaning parts of San Miguel Batu, as in man parts of San Vicente Batu, hangan man Nabwa Diversion Batu Nabwa Diversion Road.
Ang rason ka na brownout iyo ang construction of tapping line for Sisgundo Pancit Factory, clearing of distribution lines. Tapos ining katatapos po sa ng annual general membership assembly na nangyari po dyan sa Camarinesor Polytechnic Colleges, nagtalikod na Sabado. Yan, naglangkaw na naman ang per kilowatt kan kuryente digdi po sa Casoreco 3. Lalampas na nin 10 pesos ang kada kilowatt, pambira. Una ko ta nag-agma mababaan singil sa kuryente kada kilowatt. Bueno, nasa linyaman si Diggs Martinez. Diggs, pasok. Good morning, karonda nga Kuya Philip. May nato kitang bareta alig di sa Ciudad Linlaga na kung saan igwanang minabot na sa 1,839 ang nagparehistro dyan sa Commission on Election Office sa Ciudad Linlaga magpo na Pebrero 12 hasta kaso nakaaging Pebrero 27 na kung saan day mababa sa sanggatos na katao ang nakapagparehistro kada aldaw. Sigun ki Comelec Officer Naga, Attorney Michael Julia, dakulang tabang ang media sa pagdiseminar kan impormasyon manungod sa pagpaparehistro igdi sa mga constituencies sa kan siyudad ni Naga. Asin kadaklan sa mga ini ang mga bagong nagparehistro asin ang mga naglilipat kansendang rehistro digdi sa maugmang lugar. Asin sigun pa sa Comelec Naga, bukas ang tendang opisina sa mga maparehistrong kwalipikadong mga botante magpun alas 8 min aga abot alas 5 nin pagkapon, Lunes abot Sabado. Asin mahaloy ang pagpaparehistro maabot sa September 30 kana presenteng taon na 2024. Mas nga dyan Kuya Philip man sa maski man sa man na Comelec offices sa mga day pa nagpaparehistro o gusto magpalipat nin rehistro, girarayaan mga Comelec offices bukas magpun alas 8 nin pagkagaabot alas 5 nin pagkapon Lunes abot Sabado. Yan muna karon Kuya Philip, anak ko niya tong bareta hali digdi sa anmaugmang lugar, Ciudad Naga, ini si karon Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI anmaugmang Iriba reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa Siyudad Naga. Tes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Hasta
tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story.
Ako po si Millicent Caceres Obias, 77 years old. Dati po akong Dean of the College of Commerce ng University of St. Anthony, Iriga City. January 2020, napansin ko na sa aking left breast may sugat. Binayopsi po ako. March 16, biopsy result. Invasive lobular carcinoma. Breast cancer po. Ang size ay 1.8 by 1.2 cm. Pumunta po ako kay water doc. Sinunod ko po ang konsepto niya ng tubig at mga mineral. Ang ultrasound ko po, wala na po akong cancer. I am cancer-free. Salamat po kay water doc na ako po ay cancer-free na ngayon. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ka. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bango, maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kadagos po kita rigdi sa tuyang programa. Mana po kitang 48 minutos makalampasan alas 9 nin pag-aga. Babasahon ko lang po ining manunungod bagadigdi sa paglangkaw na naman kan singil sa kuryente digdi po sa laog kan Casoreco 3. Ining power rate update na ipinaluwas ka na Casoreco 3 ngunya na mga panahon. Residential nag-aabot na sa 10.1724. At din itong mga sa low voltage sa fixed rate inaabot man in 8.8339 per kilowatt hour. Ning sa high voltage minaabot man sa 7.2431 per kilowatt hour. Yan po bagong taripa sa singil sa kuryente digdi po sa laog ka na Casoreco 3 ngunya na mga panahon. Maepekto yan na paglaog ka na bulan na Marso. Saka ngunya na pag-reading na naman kan sa tuyang mga metro. May implement na naman ang paglangkaw na ini sa per kilowatt na singil kan Casoreco 3. Maswerte lang digdi sa mga nanggaranan sa Annual General Membership Assembly kan mga miyembros konsumidores kan Casoreco 3 kay gwasindang mga nako ang regalo, nako ang premyo. So mga day nakako, better luck next time. Mga masunod pang agma. Swerte-swerte sa naman po kaya na araw kayo ng mga parapol. Sabi nga ni kan, paminsan-minsan kung nabubunot ka, di maswerte ka. Kunday, sorry. Hoy, kumusta man pala na dyan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga. Pading Libby Maestrado asin Monkey Mading Flore, masugid niya ito yung mga parantabay. Siyempre sa grupo ka na Setoda na mga driver ni na Tri-Mobile.
Yan ang pagiramdam niya to duman sa mga paraan tabay niya to na talagang mag-ingat po kita. Maglawag kan bulan na Marso ta, dahil pa nga ni naglawag kan bulan na Marso, usong-uso na sa mga nangyaring kasulo. Di po sa syudad kan Irga, siniba pang lugar kan sa tuyang riyon. Nangyari na naman bagay ning bawi-bawi na pahayag ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Binawi na naman ang aligasyon niya laban kay Presidente Bongbong Marcos na subuot itong mga pigparataram niya na nagagamit ini ka na ipinagbabawal na bulong o ining droga. Minsan makonsuelo man ini si Presidente Duterte. Mataram bigla nin mga suhay sa hawak tapos biglang babawion. Kuman ngayon itinaram pangyayari. Kaya magparatabil-tabil. Tapos sabay bawi ay ano na yan. Kaya bakong makatutubod kung minsan ang mga itinataram niya ta. Basta sa nang minataram kung minsan ining si dating Presidente Duterte. Din kung ano-ano, mga patutsada. Laban man sa napati sa dati niyang kaalyado. Mag-isip-isip po ang mga Pilipino pag-arog na kayan ang naglalaog sa kaisipan kan dating leader. Bangan pa pinatutsadahan man siya kan grupo ni Presidente Bongbong Marcos. Dahil baga tuminagal si Tatay Digong binawi sa iyang pahayag. At pala na naumanin man iba-ibang makinarya sa pag-uuman Department of Agriculture o ining PELMEC sa mga beneficiaryo kan Irrigators Association duman sa Isilakan Masbate sa Erarom kan Rice Competitiveness Enhancement Fund o ining RCEP. Kasudma presenting yaon duman sa Capitol Ground kan naunang bita ng probinsya. Ang nasambit ng seremonya na pag-turnover na inian na naging matrayumpo sa pagkikipagtabangan man kan National Irrigation Association Sorsogon, Masbate asin man International Maritime Organization. Ang mga unit kan farm machinery arog kan 4-wheel tractors sin man floating tillers. Iyon pinag-turnover sa apat na NIA Irrigators Association kana probinsya. Ibahan man ang batungan man down farmers asin man ang IA Magsaysay Quezon Badling o ining Makiba. Bogon San Fernando ay asin ang Bangad Small Water Impounding System Association Incorporation. Kaya maugmang barata. Hindi sa Masbate pala dakol pa man ang mga paraoma. Una ko dyan kadagatan sana. Ay pa dyan dakol ng mga programa para sa pag-uuma sa Katanduanes. Dilugod sa Camarines Sur na kadakol kan pang-uma. Ano nga ni digdian opisina ka na Department of Agriculture sa Kakanea. Pero kulang lugod ang mga Irrigators Association na natatawanin pundo ka na gobyerno. Yan man po ang pinaggangalas ko sa mga programa ka na Department of Agriculture saka ka na NEA. Maya nako apati kitang informasyon na dyan sa National Irrigation Administration na nakabase digdi sa Barangay Santa Elena, Ciudad kan Iriga. Garo branch na sa nene kan Magaraw. Ana
yaon pa lang dyan nag-opisina, so operation na sana. Kung arog ka ito, na dyan nag-opisina an pamayo kan National Irrigation Administration o ining Rinconada Integrated Irrigated System. Ang acting head dyan ngunyan si Engineer Hilario Gorgonya. Ubong nabwa Camarinesor alagad sarong aldaw na sa nasubot na report dyan sa opisina kaneya digdi sa barangay Santa Elena. Yao na pala duman nagre-report sa opisina kaneya sa banwaan kan Magaraw. Ay na pangyayari talagang pigiit sa peran Rinconada. Pag-abot sa arog kaining mga operasyon kan pagpapatubig niya ko ano ta arog kay ang nangyayari. Kadro dakula kan opisina kan neya digdi syudad kan Irga kundi nagtuturokal man so paka ano yan tiles. Ano daw ang mga paka tiles ngunyan sa mga opisina ta kun minsan nagtuturokal sana. Yan po nagpaparisa na maluyaan kalidad. Bagay ini kang mga tiles na pagkaduro darakula ang sukol o ining 16 by 16 yan to. Pero lampas pa nga ning 16 by 16 ang sukol. Mga semi-granite na sabi. Made in China. Kung minsan matapo. Masobran mo nin tultog man talaga. Nagtitiripak. Kunyan na nangyayari po dyan. Riribayan man sana kaya mayong garantiya mayong tagal ining mga made in China nga pigsasabing semi-granite kadakol na po kayan kan mga tinukal digdi nga ni sa mga mall digdi sa syudad kan Iriga delikado sa mga kumbaga itong mga naglalaog yan tapos sa mga opisina kaya nangyayari piribayan manggiraray dyan sa opisina kaneya pigtsatsagaan daw at turokal may pigbubuktak ng tungtungan na day madisgrasya ang bitis ay pambihira niya ako pag-arog kaya ng mga opisina kan gobyerno na yun dapat maging ehemplo kan marahay na kalidad kan patrabaho iyo palugudan mga palpak kun minsan. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa ito yung pamamaaram kay banya to sa pagpaabot nin informasyon si Eman Lumapag duman sa maugmang lugar si Diggs Martinez maray pa yan perming yaon sa kaugmahan na lugar. Ano doon bigpaparakibo kayo dyan. Yan man si Mama Kyle Riago Ligasyon. Asinan sa muyang Chief PSG si Jimmy Guanzon. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta man sa mga estudyante na yaon digdi sa mga panahon na ini. Mga estudyante kung napapasala kana si Perino Arroyo stand alone or high school dyan sa San Agustin digdi po sa siyudad kan Iriga. Ako man po si Philip Serdan Barasay na nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.